IFM News. IFM News. Live report. Manipod Hawaii, Idol Dennis, please come in. Pagmamano, mga Pilipino, manipod Ilocos Norte nga dayjay isla ti Hawaii, iti apektado. Aga po iti napigsa nga todo ken panaglaylayos na umuna, ijay Maui Idol Lawrence kas mo iti video. Deta di paset tinuuram, iti kalahay na, paset ti lahay na. Ita gamal adon iti balbalay, yan nga po iti saan pa nga kumpleto iti panakaramid, iti drainage, ken iti kalsada, natural nga agregay, iti pitak, bubal tinapigsa nga todo, at sumrek ka dito iti pagpengan. Iti agdamakit tuloy-tuloy, iti nasagrap, iti napigsa nga todo, iti Maui area, mga para palang kati sabaling weather, nga marklik na dagitay taga Hawaii, karito nga panawan. No, pwede ka sa tuloy-tuloy mo, iti ay babadan, iti county, iti Maui, kada iti residente ng apektaran, iti panagalayos, no, parang iti napigsa nga todo. Kasmat, iti Oahu Island, iti downtown Honolulu, iti Kalihi area, Idol Lawrence, iti share, ni Cesar Kikik, makita, naong sarday, iti napanagtutudo, iti agdama, apektado, iti panagatrabaho, dagiti taga Hawaii, pati pa, iti North Shore, Idol Lawrence, nagaturong kay jay akin namin nakaset iti isla iti Oahu, adara iti kataltalunang nalalayo sa gabo pa lang kalati napigsakin awan ti Bubay nga panagatutudo na. Iti napalabas nga daw, dapat iti power outage iti lugar, nga rason mo iti panakaikawa, iti taga Hawaii, gabo for the first time kunada, kada iti lang ang mariknada nga iti power outage, gapo iti napigsa nga todo, ang kasamitan iti sabag-sabali nga weather iti isla iti Hawaii. Iti agdama segon iti embahada iti Amerika iti Hawaii, umot ka dagitay nadangran, wala dagitay casualty, iti dito nga napigsa nga todo, at pasaran iti isla iti Hawaii. Iti agdama tuloy-tuloy, iti panagtrabahohan amin, nga pasit iti Hawaii ket napektaran adalan iti lowland areas, Idol Lawrence, napektaran di Gastoy, napigsa nga todo, lubay iti napanagalios, kada dagitay nag-spill over nga dalan denon, kada iti Wawaig, iti Maui, nga nang palos sa doon area, iti nadakamat nga lugar. So iti agdama tuloy-tuloy, iti ay babadan, iti estado iti Hawaii, kada presidente mapektaran, kada iti isa nga todo, nga nagugbuhay iti pinaglalos na manipod, nagdumang isla iti Honolulu, kaspamitan iti Maui. Damag pala Idol Dennis, iti Hawaii. Idol Lawrence? kada Marso ba or talagang summer season tayo dito yung Pilipinas, isumati pa nagbagbagyo dyan or bimaliktad ti lobungen? Bimaliktad iti 10 years nga pagsubi-subi iti Hawaii, Idol Lawrence, itaklang nga nakadama, ang kastoy. Although, ada na rin iti na tayo guguro, dati awang guguro si Hawaii, tatang naguguro, imat, laylayo, so nga, gabot pa nagbaling iti panyang puna, tayo di last circuit dati napigsa na hangin, iti nariknada, iti jay Hawaii tatangkit to dumit manen, iti makasaranda, siyempre napigsa todo, isla retag, siyempre adala tayo iti panagklag, tayo drainage sa kanal, masumatan iti palayos kada iti lowland areas, jay isla ti Hawaii, Idol Lawrence. So, kada ito lang mamarik na, iti kasi nga panagbalin iti panyang po na Idol Lawrence. Naman, dati bakit kita tatay, Idol Dennis nga nagpipicturam, akit nalayos pa dita. Na nga to, dita per harbor, Idol Lawrence, dati nagpicture di medyo na nga tuloy ito. Iti lang nababagit, iti North Shore, dati North Shore ng iti Mordong, iti isla iti Oahu, nga di malagsang iti Kapulay, Makakilo, Waipaho, iti na area, iti nalayos na ka, adami na tigas lang po nakabali na di Idol Lawrence, iti Taltalon, sumamorong tila ng iti iti Kalihi Valley, dati Kalihi, dati Sierdig Itikik, adami na nakalakit iti iti sang mga binan, gapo pa lang itinapigsa nga to, doon nga iti partes na malayos, gater dipid lagi di Idol Lawrence, iti kalsada, sa tulong iti panagayos na yung tilang pagsitawan na di continuous rains, yung damasrik na iti Hawaii, Idol Lawrence. Nga ma, So may tagdama, Idol Dennis, last question ko dati ka. No, dito yung Pilipinas, akit na medyo nabaybayag iti ayuda, dito nga rod Hawaii, kasano mat? ay ako
on the spot Idol Lawrence automatic tamangtid na ko iti state iti ayuda at iti mapektaran. Tadi di urangan di pagtingan dagit $1 million di na out in Duma de Lawrence. Siyempre jacket dakit di pondo natin alalis to iti proseso kadagi tay tulong nga may papay kadagi tay kasapulan ijay Hawaii tapati pa iti homeless kit adap stipend daing ka lang makibilbila tilang bayin mo no kwan abaman dumawat iti stipend dito po tax siyempre sakada kalito pa groceryan di Hawaii ket namak po diyan nga benepisyo yan no sadot ka ket awanti maraming di mas asa iti tulong iti gobyerno ngem no tay ko nam mapanang iti tulong nalabon iti pundo iti Amerika kada kitay kasabulan ng runa no panawin iti crisis didigra Idol Lawrence. Okay. So arapapot babandi Hawaii imagine mo tangas sa Pilipinas ijay tinang pagdiferensyan na ket nalawag kalsada iti uniform iti balbalay ken ornos iti panagplastar iti lotlote nga pagdisuan iti balbalay. So damak pa lang mo iti Oahu Island ken iti Maui Idol Dennis Elitio Tata IFM.